Nagpaluwas na ng executive order si Naga City Mayor Nelson Legacion para sa temporaryong suspensyon kan operasyon sa mga opisina de gobyerno. Kabali man digdi, ang temporaryong suspensyon sa mga klase sa gabos na level kan mga eskwelahan sa syudad. Ang lakdang, parte kan pagpreparar kan lokal na gobyerno sa papadangadang na selebrasyon kan Peña Francia Festival sa masunod na bulan. Sigun kay Allen Lucre Reyondanga, Pamayokan City Events Protocol and Public Information Office o CEPPIO. Agosto 11, kandagos ng ipaluwas kan sa indang alkalde ang nasabing kasuguan na susugman sa rekomendasyon kan Naga City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sabi niya, ngunya na taon piglalao maninda na madoble ang bilang kan turista sa syudad kumpara kan mga nakaaging taon na may pandemya pa. An EO, dakulang bagay man daangani mabawasan o makaibitar sa traffic emergencies. Tapos sarado ang mga daan, may mga parada. Mas madami po, mas mataas yung risk ng pagkakaroon ng hindi natin inaasahan na mga pangyayari. No? Mas mahahati yung ating pong atensyon, especially po ng ating Joint Operations Center, ng Security Cluster at ng Traffic Management Cluster. Epektibo ang suspensyon sa Setyembre 8 para sa Peña Francia Traslasyon Procession. Siring man sa Setyembre 13 para sa Regional Scout Parade, DBC and DXMC Exhibition and Mass Dance Competition. Suspendido man maging sa Setyembre 14 para sa Civic Parade and Float Competition, asin sa Setyembre 16 para sa Fluvial Procession. Epektibo man ang suspensyon sa Setyembre 18 para sa Post Peña Francia Fiesta. Siring man sa Setyembre 15 na enot ng pagdeklarang holiday kan gobyerno nasyonal. Taon na tinitingnan natin na kumbaga pandemic numbers is expected. Yung same numbers, if not the same numbers, baka more than the number ng pre-pandemic visitors natin, yun yung aasahan natin. Dugang pa ni Reyondanga, laoman mandan amay na pagsarakan mga panginot na dalan sa probinsya bilang paghahanda man sa kapiyastahan. Operasyon ng bawat na ganyan. Alam po natin tayo ang host ng tauna na piyestang ito. Maliit man tayong lungsod of 209,000. Pero tinatanggap natin ang mahigit sa 1,000,000 na mga bisita. Kaya napakahalaga po ng tulong, partisipasyon, kooperasyon natin sa pagdiriwang na ito. Katakod kay inihagad kan lokal na gobyerno ang pagsabot asin kooperasyon kan publiko para sa mas matrangkilong selebrasyon kan taonan asin dakulang kapiyastahan sa riyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.